Samalo just later than FNU lanira first name unknown hondi replace chidan de labora the USCIS ki website la dura ani renew or replace my green card la hondi name dara andi nang la filing fee la da hondi nang ta dara unna tangbonyo Sumbadinanda, if you are filing the form I-90 because your current permanent resident card contains incorrect information due to the Department of Homeland Security error lada. So on the color lana ta kurangaji name the misspelled shisha lanira. Kurangaji first name the FNU ming nya first name the Tenzin hi lanira. Kurang kunjula the online gyana dore by mail gyana dore ani kunjula feed te omar kana the kuranzogi error re lanira. Ani di susu gaming di chipo mare ya but date to da ya birthplace to da khari no re na kunjogi gyangre tanda di online la gyangna tanda di na gyuni pegena select chidara typo error lashta on di tare tangara ina ming di tenzin na se ba FNU sabla kana gyani nursing ga credential samma di su transfer chibura on chini chi ani keche jiglata I see the la or things online gyanga the first name the tenzin nan tidra last name susuming ti tamadela da tab jangu rangze la tep ki nyu te tamajaji ari mise chana ji nyu te di tamajaji lai pepa yamba tamajaji thank you bye